fan hyn yn picedu Tesco fel rhan o'r ymgyrch Gwedd Newid y Sector Breifat sydd gyda Cymdeithas yr Iaith ar hyn o bryd. Wel, mae Tesco, fel chi'n gallu gweld, wedi bod yn aros fan hyn, mae pobl yn mynd mewn y mas, maen nhw'n gwneud miloedd miliynau o arian a beth lleiaf maen nhw'n gwneud yw parchu'r Gymraeg. Felly, ymlaen ar ffrwydr. Wel, da ni yma heddiw i bicedu yn erbyn cwmni Tesco. Mae'r gymdeithas wedi bod mewn cysylltiad cyson efo'r cwmni yma ers blynyddoedd bellach. Ac yn anffodus, tydi y cwmni mawr rhyngwladol yma sy'n gwneud miliynau o bunna o elw bob blwyddyn yng Nghymru yn unig yn barod i ddangos y parch haeddiannol mae'r iaith Gymraeg yn ei heiddi. Felly, da ni yma heddiw i bicedu'r cwmni ac i ddangos i gwsmeriau'r cwmni nad ydi agwedd y cwmni yma tuag at yr iaith ddigon da.